Ассаламу алейкум, құрметті менің сүйікті көрермендерім және аса құрметті сүйікті жазылушыларым. Біліп жүрем, жазылыңыздаршы, осылай вы подписаны деп тұру керек сіздерді қазір бейтіп тұрады ма? Подписаться деп тұрады осы видеоның астында, сіз подписаться деген кнопканы бастаңыз, сіз біліп жүремге жазыласыздар. Және де менің басқа да видеоларымда қарап шығыңыздаршы, бауырлар. Өтініш сіздер әрине барлық видеоларды емес, сізге қызықты видеоларды қарап шықсаңыздар, алғысым өте шексіз болады. Мысалы, сізге телефон, Android, Wi-Fi точка доступа қызық болуы мүмкін, немесе компьютерлер туралы қызық болуы мүмкін. Секретный чат дегеніміз, ол сіз алда уақыттарда біреуден удалить етесіз, ол WhatsApp-та басып тұрып. Сол секретный чат. Секретный чат деген ана адамдарда да өшіп қалады, мысалы. Мен сүйікті досым, сүйікті бауырым, бәкен ғой, секретный чат. Секретный чат ол Telegram серверда да болмайды. Өзер Telegram солай айтып отыр. Таймер менде өшіріледі. Пересылка болмайды, яғни үстіне басып тұр, басқа біреуге жібере алмайсыз. Жоғары үш нүкте басыңыз, включить удаление по таймеру деген бар. Бір аптадан кейін өшіп қалады, бір күн, бір сағат кете береді солай. Болды, үстіне басып тұрамыз. Вы хотите удалить дегенге удалить басамыз. Болды, бәкен қойды да өшіп қалды бұл хабарлама. Бәкен қойды удаление по таймеру через 30 секунд қойды. Достар, егер сіз Telegram туралы білгіңіз келсе, плейлист деген бар міне плейлист. Сол жерде Telegram видео сабақтар деген бар міне. Үстіне басамыз. Әзірше 4 сабақ, бірақ бұл қазір көп болады. Оннан 5-6-аудан асат себебі. Әзірше видео дайындалып жатыр, видео өнделіп жатыр, көбейе береді. Әрине өзіңізге керектілерін қарайсыздар. Барлығын қарау міндетті емес.